Tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj nej los saib txog ib tug noog uas siab phem thiab lim hiam tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no. Nws tsuas yog mus nyiag nteg qe rau lwm tus lub zes xwb, nws yeej ib txwm tsis ua zes li. Nej saib no, peb lub me ho ib lub loj, lub loj yog tus noog uas siab phem lim hiam ntawd lub. Thaum daug tau los lawm, yog cov me daug los ua ke nws, nws yuav muab thawb pov tseg kom tas, ho yog hais tias cov qe ho tsis tau daug es nws daug ua ntej, nws yuav muab cov qe thawb pov tseg kom tas tib si. Tam sim no nws tab tom muab lub qe dov pov tseg, ho qhov no yog nws muab tus me nyuam noog dov pov tseg cia nws ib leeg nyob hauv zes xwb. Tus no poob rau hauv av lawm na tsoom phooj ywg na. Tam sim no cov poob hauv av tas lawm, tshuav nws ib leeg nyob hauv zes lawm xwb. Tus maum noog no kuj tsis paub li thiab, nws twb yeej me dua los nws niaj hnub kwv kab los rau tus me nyuam noog no noj. Nws yeej tsis paub hais tias yog nws tus los tsis yog li thiab. Txuas ntxiv ntawm no peb los saib rau hom noog tsoov los yog noog haum vag. Cov noog haum vag no yog ib co noog loj zoo nkauj nyob rau peb teb chaws Nplog no tshuav tsawg kawg nkaus lawm. Cov noog no yog ib co noog uas muaj dej siab hlub txog tus poj thiab cov me nyuam heev. Lub sij hawm thaum tus poj mus nteg qe lawm, tus poj yuav nkag mus rau sab hauv, yuav muab lub qhov rooj xaws rau cia ib qho me me kom txaus tus lau mus kwv kab los yog kwv txi qaum los pub rau tus poj thiab cov me nyuam xwb. Lub sij hawm tus poj mus nteg qe, tus poj yuav mus nyob hauv lub zes kwv yees li ntawm ib hlis. Thaum nws mus nteg qe rau hauv lawm, tus lau yuav kwv av los muab lub qhov rooj ntawd xaws rau cia me me kom haum cev tus kaum ncauj mus pub kab los yog pub txi qaum thiab xwb. Txuas ntxiv ntawm no mus peb los saib tus noog nquab. Tus noog nquab no yog ib tug noog nquab uas zoo nkauj tshaj plaws. Txawm nws yuav zoo nkauj npaum li no los tus nquab no kuj tub nkeeg kawg thiab, nws ua lub zes phem. Nws lam tau kwv khaub los tso ua dog ua dig ces nteg qe rau sab saud xwb. Tej laus ib txwm piv txoj lus lawm hais tias pom nquab ya tsis pom nquab zes, ces zoo li no na. No yog ib tug noog daj. Tus noog daj no yog ib tug noog ua zes tau zoo nkauj kawg kiag. Nej saib nws cov zes zoo nkauj npaum li no na tsoom phooj ywg na. Txawm yog yus yog tib neeg yus ua kiag xwb los tej zaum yeej nyuaj. Nws yog ib tug noog xwb nws tuaj yeem mus kwv tej nplooj hmab nplooj ntoos nplooj nqeeb los ua tau lub zes zoo nkauj npaum li no. Raws li yus xav ntshe ntxim li yuav sov cov me nyuam heev li na tsoom phooj ywg na, peb mam li sib ntsib dua na.